Эфирге салондар студияга Елизавета Васильева өтөй сарсырдына. Усалдан борогунугар осколага турбут бахары умуллардылар. Бахар иене бүгі қолуан сәттуын квадраты метреден ұксала бүгімайгы министерства тағы білдерер. Уоту боқсугайт уанағыз кихи уанна сәтте техникулеләйте әчей бүт кихи суақ. Бахар төруете бұруйдақ онны қоромню бахарылар. Сөбір бахар нерін гресі ребрінай бор бөхөлігер греска болла. Эми 6 квадраты метрі ғатарғамыт оту ғымылардылар. Үксала бұғымайғы министерства тәйтенерінен бахар станцы лентачнай конвейерігір көжіп бүт. Кемдем саңал әбәді. Дойдуган Эхиленияға социальный көміні оңырор бір келім цифровой платформаны оңырохтыра. Бұт ехік көмітінен Джон Үгіз Кумағыта соғы дөбөгінің надияр көмітінен туған арқықтаны. Бұт оңын барабытылысты президентілі Михаил Мишустин едіндерер. Платформа ведомстволар Джону Каталтығыларын соғы оңыр бұт, тәрелтелер ұрыққыларын күрдік граждандары күтті көрсер болу оқтыра. Будет создана единая цифровая платформа, которая позволит автоматически представлять помощь всем, кто в ней нуждается. В проактивном формате и без бумажной волокиты. Она объединит информационные системы ведомств, ускорит назначение пенсии и других выплат. Уже в этом году не менее чем в 7 пилотных субъектах Российской Федерации будет запущен эксперимент. Там начислением региональных мер социальной поддержки займется пенсионный фонд. Затем распространим эту практику на всю страну. Также появится единый контакт-центр, который будет круглосуточно предоставлять гражданам персональные консультации по видам социальной помощи. Кроме того, с текущего года во всех регионах опекуны и законные представители смогут оформлять пособие на своих подопечных в электронном виде через портал государственных услуг. В течение 5 лет вся система социальной помощи перейдет в электронный формат. Соны салгыбын Сахар Республикатыгар кәлбет ковид утары вакцина бастықы партиятын толару туғаннылар. Барты сүрбе сәтті тұғынша дозаны жоңы тұрордулар, білеген өсі 15 тұғынша дозаны бері салғанар ден Элдарханай Сыңғылай білдерер. Бүгіндерге республикаға сүбесті сәттелі тұғынша дозалақ препараты ағылықтыра, санатабын вакцинация ұлыстарға бартығы рытылар, колын тұтаруына мұсыстарайдарға, қачақтағыны ұхаппат тұғыттан жон иммунитетін көқті-өқтік бөргөтен нады ден Элдархан чопчылады. Ухукелен окуру қаз бірді регионығар 2-інші сүрбетуер сылғы дерей сайды программатын ұян кәрден берер штаптырар яқтыра. Восток Госплан анынан үлелер тәрілті программы үлеті түхел оққа керерін кетеға. Чопчылыр болыққа националы программа, националы проекторы онны ухукелен окуру регионарын госпрограммаларын түмәр тосқол болар. Барыл итінен нехиленне лоғын қачысты бата тұпсоқтақ, Бұл мобильный приложение Ранвизипедин, Букоска, Энаватарын. Джиппикоска доғыр атас болан чеген чебдік сілдерге сиддир сулус кередем. Тақсытан қамсамбатаққа ойын ұяғыны ғыран мұңнанар санаргыр. Сүйрік өте әрчілі сұрыптаққа сылыбырғатық ойылыр, өрін кепсетер. Бұ айти паркі резидені Петр Лукашевский үлеліріттен бір садам мұттырам. Доробияға анаммыт мобильный сығыры сәтте әрчілілі оны үтіктен оғылыр кытары Эркиллях Тредиен төрдіу болан тобыл бұттар. За один день ты не станешь сильным гладе, да? Волен ол тут на бие привычка, ора там то психология, тут на научно-исследовательской работе рыда хочу. Ага, ол он на тух грантинка еде кут. Жоғыз бизнес әйгеті дойды үрдінен бір сіргетіп сәңнәбет, саңы сүйрен тенер сұрықтыр төттүрі тоқтон атын салаға көңілдір. Ол ақсаның чөпчілары 90-ұттан орты оны жоғыз предпринимательдерге суат үшуат барар. Кетен көрігі күттірге 2 бланка бар. Оң түйет ұйытығылаға бұ чағынай тәрелтелерге, онтан ағыз ұйытығылаға бұ бірділен түрттілмәтелерге ден. Мағдығынан бағынай қайыс олақтар әме ағыз ұйытығы хоридуқтақтар. Офсайынан манна ұйытығылар бәрт судырғы болалар қолыбыра бұ жоғыз бизнеске қаған үктемдіккен ден ұйытығы бар, онан 10 минутегінен маны бардың тұлыруққа сөп. Экономическе ағыға түрден түгінші ұрбан әйгетігер ұлсыбыттар ол егер бағанай қайысуалар, чағанай күрі тәлілтелер өтчет тоқтырам. Итінтен сәттуын түрет біргіна бірділен біртілмәдел болар. Маныға үлі қамнастығынан сибиденелері құлын тұтар бастығы күніттен сударысыланы өңі бір келім порталын нүңі ұғдалылар. Отчет тұттырарға госуслуги портаға бары бігергетелілеуіт үйіншілтіне запистағы болықтақтыр, онына әбі жоғыз тәліктерілерге электронды подписендені. Білейден әттеға госуслугінің отчеты ұға мұйын бастықы күнігердері ұйтылыққа сөп.
Булгучулах суакка учуакка сведенелері өссе растат электронный адрыгынан фиксерер атын бир нема бар. Илинен сурулубыт кумағы анкеталары эми ылалар. Огынан баран болжоға аргый игым мусустар бастығы күнігер дере туттарықтақтар. Экономический труптарын төхөл эргидеяқтарын, төхөл үлехеті туталларын, Ахсан чопчуланнагана жогус орты бизнес инники түйрага түйөктөк. Иннигинан алты экенине урбан салатыгар. Туаксатамбыта бийтер кайтар батага ырылычы көстөн келеген. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чокускай. Тирэбиттылы верети аныгы үесеринен кумагыттан сыппараға көхір. Котугу ағяқ ақсанна нұроттыртыларын сыппараға көхірі қайдан барары Иван Яковлев сырдатыға. Доброе утро, переведи. А это галтынат, а это манит. Жоғыз бейті бүтін әбәнкі нұротын тылын өхін естіңін үлжасылжар аяны ден телефон сығырытан нұтчалықтан әбәнкілі бағарбы тылғын кыл түген хигар тыл бастан береғам. Бой дөх сығырыны ұс майатын түріттәк Николай Апрасимов толкуйдан тобулан алагун ден коммерческай соқ тәрілтелін күттіған тағар бұд. Әдір кейі тылы өреті елоқ сұйбыт қалыбынан болбаққа анығы гаджет нүңі еңердәққа бұдан көжістәк болуыты ден саналақ. Все-таки бары билебит. Бу эвинки тылы билеген ырхан былганы ажар, как и все другие языки коренных малочисленных народов севера, бу ходу кромуктар. Именно были бу как раз аныгы технология, туга сетиме, аныгы технология сетиме билеген кайын нады, ине көмілген нады. Әжігәңі бар Артика технопаркатын оғылыры Расилиске Агдым сақалы етін ден тыл бастыныр. Остурия жүруін ұрғудан салғы компьютерге келлерін әбәнкілі тылынан комиксын орын тарықтырам. Бұ ұстық оларын ұмсығытулағы жарық оғылыр үйері көті ұлсалылар. Седен қотан тағыстағына әбәнкі остуриятын ұрғуынан өкеп сейір білгенлерер бәр тәқа үлі тақсығы. Әбенкілі тұлынан бешәттінен тағырық тақпыт. Комиксі тұғылығы әбенкілі тұлын культуратын әңірге көмелі болу де сандығын. Бұқұрдық бердейлән жөн көметінен ағаяқ саннақ нұроттар тылларын өстерін өреті сұйы байы кумағыттан сыпыраға көхір. Бұйыл қотығы ағаяқ саннақ нұроттар тылларын өретер анал портал арылылары бұланданар. Манна анал өрек программалара бүгінгі күнгі ағаяқ саннақ қотығы нұроттар тылларынан тақсар литература бар болуғам. Тылы өретіге көжістәқті күлелер проекторы келлері еннеке бұланғы әме бар. Он будет содержать контент, связанный именно вот с развитием Арктики, с развитием языков коренных народов. Какие-то интерактивные будут блоки в этом портале. То есть он откроет возможности для наших ребят. Порталға керектеу үйерақ материалын народтар тылларын федеральный институтан оруғам. Сағалағын өте-өте мүктәк болығына, қотығы народтар тылларын үйеретті саңа тағымға тақсығам. Иван Яковлев, Илья Лыткен, Илья Сараметников, Саха телевидениетті, Амма Әджиген, Джокускай. Онтон чурапчыга народ умнулубат керейге дейін күз өттінен қоту көхірі тұғынан документалны кенені сүріқті әділер. Бұ тұғынан сихілі ұлыстағы ұстары білің бүт, білімін әбіт материалы бар. Кейіне ұстуыта чурапчылы ұғын қатылы нәхілеген сергер отығар 2-тіхінші 19 сылтан ұғылдан сағаламыда. 3 миллион 600 тіхінші салқобайы Россия президент ғранығар, сақы сірін автолюбитель жақталларын ассоциацията күттан қыян, етіне тәңе 1 миллион 700 тіхінші сумма спонсорсқа көмінен чурапчылы ұғын нәхіленетін жон сергетін көмітінен өбілеммет. Чурапчы жонна бихеха бір үтөкін керен кәләннәр. Мәне гран сүрергі көмілі үнде біттергер, оны үйлі қабан ұламыд. Оны бұ проблеманы өддәмід, гран сүйен оңыр бұп бұд. Нағал бәққеге күтінна, нағал бәққеге бағар бұд бұ кенені. Кейнаға барда 4-тіншіттен тақса кеге күттіңі ұлбыта. Бұ ұлыған өлі түміктінен сатуртағыда чүріпті сәленетігер Айлан кинтеатрға ұлықтауқтар өр күйіппін документаліні кейнелерін сүріқтен етігер сұрыттылар. Мен кейнені қарам барамын сүрдіян өрдім, долғойдым. Оның кейне бәмімі артысқа бұғытынан ұғылланмын. Наға бәмін көрімін өрдім астынмын. Олақан бағы баларын кейнен айпы жаннарға. Үрікі оларын аспы жаннар бұд қағанданы ұмнылы баттарын күрдік. Болла дейханы бұд, наға табылдан ұғылы бұд.
Terribit жонно бутор ая сүгүрүйөбүн. Манна чоропчулугу нере болбакка бүтүн сахана ротун алжаркая итагар илэхтик аюланар. Улуу сөттүттөн бу үлө күн сирин төрүтүгөр жону мүнүттөн сагалан арас кабаннак көмө оңолунда. Ону тахана тубу чоропчулары болбакка республикалары болбакка бу Россия тахамыгар тие бу документалны кийне хырдатыктах историяны ден. Төйдө кийне устута камсык жаңын кемигер ытылыннар ыйылыбыт болжоор түмүктенен бу күндөргө республика кийне театрдергер көстөн сагалаата. Нургана Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениеде Чурапчы. Сунтарга Сергей Зверев кыл уулун музейин саңалы тыыннан бердилер. Эби экспонаттар бар болулар. Бу туунан улустагы корреспондент Тургана Карчасова устубут сюжета. Музей жете арыйда кенген экспонаттар турар местелерин буллулар. Фондага барта 10 тыгынчаттан такса экспонат бар. Былыргы туттулубут мал сал, таңас сап бу барта аспыт кеми кепсир билихиннерер үтүө камсаахын. Жоңго хергеге 3 жылы буга хатан колор постоянный фонда кайын көстүбө кадар бу публигин уну көрөр кыктандылар. Индеген хаңа выставочный сезон хүбү бир хылга музей анын телечарыйда оголору уверенетчилери онуттун интерьергир историктарыгын бийдимел битери күйтөбүт. Музей үлөхөттөрү бейлерин илилерин сылаахын иңерен кас бирди экспонат жылгатын историятын тапталынан кепсиллер. Музей экспонаты хаңырден бу оттон кас бирди республика музейин үлөхөттөрү эгер бу үйөрүү болор, тогойдо экспонаттен кандама аңгатламат кини катыламап болулар. Билигин 19 үйөтөгү сүктер кыз мааны таңаһын бээлере тигеллер. Бу жабакыга барыта агвот устука тийин кутурууга туттуллубут. Бу сотору кеминен 11 төгүлүн ыытыллар Якутия Мастеровая выставкага белемнени үлөтө барар. Манна барыта 13 мастер мас темир устара истеңнеңнер үлөлөрү турууга. Унтар улуун устарын малларын оңоктарын комуяммыт ичен көрдөрөр бу белемненен турабыт. Уже барыктах патаянга ол курдук биги 13 мастер үлетин, онна үстүм сүлетин белемнемит уже иженерет. Биги бу жылдарга элбек мастер баран кыттырыта бетинен оттон быйыл баллаган уже аннара катчыктар бар болгондор бейбит бу түмөл үлеттере бейбит иженмит. Бу курдук бүппөт түбүктөк музей үлөтө үйүнө сайда ситихилене турдун. Нургуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете Сунтар. Бучастагы сахалы сонун мутетенник, этеңге болуң ылжымаң аныгыскы эфирге көрсөк кадири.